Шумбрачи, ялгат, те Эрзянь ТВ, Мартын Зинёронь Сантяй, Аксёнова Таня, шумбра, Таня. Шумбратадо. Танте ярсама. Сюкпря. Шумбрат мельседей. Танте ярсама. Ялгат, течи минь пурнавинек Дубинка ёнкссо, тесэ юты покш чи, кона лемезэ Чипазозкс. Вана минь пек вадря таркасо, кона лемезэ Ошпандо, ярстано ней Дубинка ёнксонь тантей, тантей ям. Вана минек улить колмонек кши кусканок. Минек операторось Подгорнова Алина мустянек эрьва мезе, кона сесынек с ними. Те минь аштетяно сонзэ паро, кода меремс, чачома модасонзо, тесэ ламо эрзянь ломанть течи пуромсть, морасть, киштсть, тешкстасть Чипазосксонть, видьстэ меремс, те васенцеде ютавтови минек истямо васенце фестивалесь, ды минь кеняртано, мекс ломантне пуромсть тезэнь ды весе вейсэндявсть ды тешкстыть пек паро Чипазосксонь чинть. Мон Зинёронь Сантяй ули мелем ёвтамс покш привет Азор Кувакинэнь, сак ваномо Зенит Мордовия Пельгеоскань стадионс минек. Истя жо ёвтан покш поздоровт Ледяйкин Евгенийнень Эрзянь Мастор, Эрзянь Вайгель вейсэндявксонь Женя сак Московсто, учотано эйстэст седе курок. Ну и Учеватонь Сантяйнень ды эйкакшонзо туртов, кона лемезэ Всеволод, кадык касы, кемексты ды ули паро эрзянь цёракс. Бути ялга тынк киненьдяк ули ёвтамс привет, ёвтадо. Тантеямось? Пек тантей. Весене тантеямось? Эх, ялга, монгак мартынк ярсан тантеямдо. Эли так нильцяк, сады сыесто весе Дубинка ёнксов Чипазосксонь тешкстамо ош пандов. Мартонк ульнесь Зинёронь Сантяй, Аксёнова Таня, мельседей Чевтаева ды минек операторонок Подгорнова Алина. Ялгат, од вастомас, минь тынк вечктядызь ды курок нетяно эфирсэ. Вастомазонок.